ti Masakbayan Full Episode Channel. Naragsakan ti pusomi nga agsabat ken kaditoy, na imbag nga umay ka, adabaro nga aramid amang pataray iti pusom iti daytoy nga episode. Itatawanan day di tatangyo. May mayat sa no agsubli tayo kadagiti addim ijay naggapwak ijay Luzon. Imbag ijay, taado ti sigod nga amam mo, kan mabalin ko apakitang danan. Asidag ka di iti lugar yo ijay, nanang? Asidag kami iti syudad. Adda kami iti sa kaanan ti bantay. Mabalin mo apag naan no sumalog ka. Anya ka di ti pagbiyagan dagiti tattaw ijay, nanang? Panagmula iti nagduduma a prutas, kandat dumapay. Ada ka di mabalin tayo amulaan ijay? Awan, ngam adda kanupay ginalawa a prutasan ako ka ti may sa pamilya. Mangtangdanda kadagiti agtrabaho. Kaano tayo mapananang? Ay, ituloy kumutla ka di ti agadal no adda maurnong ko? Una, aginrol ka ijay. Basta maanusam ti kanayon a sumalog iti bantay, amapan iti pagadalan. Ada manan babayadan mi iti pagadalan, nanang. Ay una yan, kanayon lakit nga adda bayadan yun. Kaano laeng idi adda binayadam. Idi na panalawas da ijay. Apay, agsusweldo ak aya alinawas. Awan ti kwarta. Sa paagtula ti mga remedyo nga ruden. Rumbang laang. Awan lakit adda babayadan. Apay, bangko ak aya. Sa balimot nga mingi binayadak. Idi, nanang. Uray sa bali, isumit la ababayadan dayta. Ay, makapasuron dagita ababayadan. Talaga kasta, nanang. Awan ti libre ita. Sana bali. Isaklat ta ti mga pamuspusan. Ala, aldawan, maladaw kan. Apay anak kaawit ka pay lang, itirinagpot akayo. Ipan ko ijay balay danana sa lod. Pagsungrod da ka no. Manungay mo ti pananggata na iti may sa arapot. Duamot arapot day taawit mo. Umanayin na pagbayad ko iti babayadan iti eskwilaan. Isuan na sapa ka na pandita bantay anag kayo? Uwen. Ala, umuna kang tama nga na maladaw ka. Urayan ka kuma, tapno da ka duwak amagmag na. Umuna ka, tatarimnak pa iti chinelas ko na pugsat. Mangkitak pa iti barot. O sige, umunak nga rudan. Darasam tapno saan ka maladaw? Insagana amin ti katulong ti kasapulam amapan iti pagadalan. At dayayam ko iti chis ita, makisalipak. Makisalip ka iti chess? Anya nga oras, taumay kabuyaan. Alas 10, mami. Bakantik day nga oras. Mangala kayon to iti pang snack, kandanom ko. Areglado, iho. Masiguradok asikaman ti mangabak iti dayta at chess. Awan makaatiw kanyak, numaipapan iti chess, mami. Wen, iho. Agbalin kanto analatak iti chess. Isu nga ron anang bayadak iti mangisuruken ka manipod ubing ka. Isu asyak tinala ti pagadalan ang makisalip. Makadano nakto iti Olympics, kan SEA Games. Dayta ti padpadaanak ang mapasamak, iho. Nalatak kanto. Kanayon akakaasi ka amang remedyo iti pagbayad mo. Nadya karamidan da ito eh. At adang awan na sayat ang masakbayak. Awan met malak ka ni nanang. Tasan ka no abinulan ng agsusweldo. Naglaing kamot nga agtaray kan aglangoy. Apay no yung kaag-apply ka ni Coach Cross. Taagatleta ka laangan. Awan gastusak ng ag-training. No makita ni Coach ti potential mo, ang mga nutulungan na kapay. Nagrigat matagbalin ng athlete. Naawan tinalatak akaduam. Ngam ni Coach, nakadanon ka nun iti Olympics, dagiti players na. Amok da ita. Awan mo't nga rod aramatet. Bastag patulong ka ka ni Coach. No makita na ti kabaalam, amok nga iraman na kakadagiti ag-training. Nangababak kamot ako nam iti marathon. Saan ka di? Inaramat kumot lang nga pinag-enroll. Oh, apay analiday ka dita suli.
No saan ka makabayad iti pagadalan nyo, agsardeng kalaangan, tapno awan ti pagparparikutam. Sayang naisardeng ko ti agadan. Ngam awan metlaang ti usaram. O di agsardeng kan, ituloy mo to no addan ton urnong mo. Kasan mo nga agpaiso ayan, nanang? Ado met ti amok di ta nagsardeng, nagurnong da, kat intuloy da, di panagadal da. Addan sa puntuyo, nanang. Talaga nga adda, parparika latabagim. Kasano, nakapoy mo tuutak mo. Unay mo tindaytan, nanang. Agparparikot nga rod da taon, kastapay lati bagayo. Si kang amin tagar aramid iti bukod mo aparikot. Naglaka sulbaran. Masaya nga nak iti panawon nga glabas. Nagsardengak, nanang. Imbagakit din ni nanang agsardengak nga gadal. Amom, nadamag ko nga imalis ka no iti sabali a pagadalan dagiti sigod a players ni coach. Kaya't nga taama addahan iti kabarbaro a player. Inkayam amon ti bagim, ibagam asigod ka anak kikumpit iti maraton. Mapantaman nga rod, kaduan nak. Imbagkan ka, kasaan ka ama nagbabain? O sige nga Rod, nakita ka nagturong iti opisina na ni coach. Naimbag abigat yu, sir. Nadamag ko nga agberbiro kayo kano iti players. Naimbag abigat mo, Maed. Ada ka di amam mo mga atleta? Siyak, sir. Sigod nga atletak iti Visayas. Ape adi mo intuloy. Awan nga min umdas nga usarek, no dahi ag-training kami iti sabali a lugar, sir. Okay, kita agpa iti kabaalam. Ala, mapantayo iti ground. Agtaray ka ta orasan ka. Makita yu, nagpartak saan ka di, sir? Well, napartak agpeso. Nakadano na dagos iti finish line. Sigod nga min nga agnanaed da iti kabambantayan, sir. Ken, nalaing kanupay nga aglangoy. O kita dagiti agap-apit iti prutas. Masapol anasaya ti kalidad dagiti prutas, tapno nangina inton ilako tayo. Uwan, amaw. Ada kakadwa kang agbambantay jay, amaw. Nasayaat, ngam apay adi kanapan, Kagap-gapok ija, amaw. Umay kulad amagay, no kaano nga umay ti bayar. Tapno amumay, no agimpaki kamay. kat agimpaki kayon Anya ngay ti aramidan nyo. Ay, sige nga rod, amaw. Inak ibaga nga agimpaki kamay. Day talakit din tim imayam ditoy. Ha? Imay la nagdamag. Apay nga itala nagpakita kanyak ni Bernard, no sigod kay ma player. Pinilit ko, sir. Managbabain ngamin. Ken, makita ka marigatan amang remedyo iti pagbayad na dito eskwelaan. Nasayaat nga ron ta pinilit mo. Apay kumamabain. Awan ngamin arwatan na, sir. Awan igatang na. Ken, awan pocket money na, numapan kayo ag-training iti sabali a lugar. Naku naman nangabak idin. Apay asa naging matang iti arwaten na. Iso kano ti inaramat na nag-enroll, sir? Kasta ka di. Sayang ti kinalaing na. Iso asyak ti mang train kan kuana. Tulungan. Ita tamaysa ka na player. Masapul atunggal malpas ti klasem. Umay ka pa ag-training, ha? 30 minutos nga ag-training ka sakbay nga agawid ka. Ag-jogging ka matan iti bigbigat. Un, sir. Ada kami iti igid ti syudad. Magmag na kami ang sumalog iti bantay. Iso tarayan mi, akas panag-jogging mi. Nakisalip ka kanupa iti swimming. Pudno ka di. Un, sir. Nangabakak idin. Gayem ko ti coach ti swimming. Nulakat sa na-conflict ti oras mo iti marathon kan swimming. Mabalin apakisalip amadwa. Kasta ka di, sir. Tulungan dakman nga rod, sir. Sige, tulungan ka mang i-process ka dagiti papeles mo. Tapno agbalin ka varsity. Awan bayadam iti panagadal mo. Agyaman ako na, sir. Nga masapula ka na ti training mo.
Masapul ti disiplina. Iti may sa player, sana pulos ang mapalubusan ng agbisyo. May pari ti panagsigarilyo kan panaginom iti arak. Apay ang nagladaw ka si Mangpat. Ay, nabanugak ang nakitangdan. Nabanugak ang nag-training, nanang. Nag-jogging ang nagawid. Nagkunang amin nga agjogging ka. Ala, agluto kan. Nag-training ang iji pagadalan. Tagbalinak nga atleta, nanang. Saan ka di asigod nga atleta ka? Uy, ngimita. Pasabali ang pagadalan. Nag-training ak. Tapno agbalinak nga atleta. Tapno awan bayadak. Mapan ka kadimanan makisalip. At danto kadimanan premium. Una, no mga bakak, nanang. At day bagak kakadwa. Atleta ni Bernard nga anak ko. Atleta? Kano kanayon ko ang makita ida iti may sabalasang nga agkuy-kuyog. Kanayon dabag magna iti bantay nga agturong iti syudad. Naira nala siguro ang nagkuyog da. Dalan nga rod, pag naanti tao. No naminsan, wano namidwa, mabalin ang naira na. Ngam no kanayon. Saan ka di nga da milagro na? Anya ti kayat mo asawan. At damading aramidan ti anak ko. Ay, si Kati nang ibaga iti balikas amaday. Sana siya. Imbagam itay a milagro. Apay ti milagro. Dakas? Kaslakas tan ti turong ti saom. Ay, si Kala ang tinangiturong iti dakas. Ha? Awan mo't imbaga. Imbag ta nakita ka si ka, Monica. Nadamag ko nga atleta ti anak mo. Uwan ka no amo, day tatimbaga na kanya. Anya ko mga sports. Apay, nalakat agbalin nga atleta. Pangalaam ko mga iti aramaten na. Imbaga ka no ti coach na, ngadda ka no tulong ti gobyerno. Tapno makapan ti atleta iti papananda, amo. Mangnamna makalatta ka din iti tulong ti gobyerno. Day tamat nga minti ko na ti anak ko, amo. Saan ka unay nga ambisyosa? Agasto matlaang ti atleta. Amo, jay anak ko, chess player. Ha? Chess player ni Mario, amo? Katwen. Apay, ti anak mo. Adda ka di aramaten na, no adda papanan na. Nakalkal ko ti records mo. Si kamot gayam tinangabak iti napalabas a pasalip. Uwin, sir. Kailat ngamin apimanaw ti maestro mi. Nagsakit ka na? Mabalin ka makisalip iti palarong pambansa. Ha? Palarong pambansa, sir? Sika ti maysa ka dagiti rumbeng nga makisalip. Adala nagbalin na parikot iti sigod a coach mo. Na heart attack gayam kano. Ngam, awan mat aramatak, sir. No iti palarong pambansa, awan ti magastos mo. Gobyerno ti mangipaaykan ka. Kasta ka di, sir? Makisalipak mo ora awan kwartak? Wen, Bernard, makita nga mi nakabaalam. Kang runan iti amin, nasingpet ken napakumbaba ka. Ala, agsolisita kadagiti kakadwak amang isurusuro ditoy. Tapno adda usare makwarta. Adda ka ditoy, sika, nga anak ni Monica. Adda ka di parikot iti kada ni Bernard, Mrs. Si kagaya, coach. Kaya't ko ang mapili ti anak ko ang makisalip para iti Olympics. Nulakat ta mga bak, Mrs. Uray mano ti ited ko iti coach na. Basta mapili lakit di ti anak ko. One, atleta, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Adda ka di parikot iti kada ni Bernard, Mrs. Da kayo matgayam dayta, coach.
Kaya't ko ang mapili ti anak ko ang makisalip para iti Olympics. Nulakad ta mga bag, Mrs. Uray manuti ited ko iti coach na. Basta mapili lakit di. Sana mabalinday ta, Mrs. Numaduktalan na day ta panggap yo at dalagad ang ma-disqualified ti anak yo. Kasta ka di. Lipat mo na ibagak, coach. Mangrabraba kaklaag. Kompleto tayo ka din. Umunig tayo amin ni Tibus. Kasano anang balin nga atleta ti anak Gemma Mirmiraot ani Monica. At dadamag iti pagadalan. Nga isukano ti kalaingan nga agtaray iti grupo da, mami. Day talakot taray. Masapul asaan ka apaabakan ko na. Nalalaing kamot lang ngam iso. Sabali ti pakisalipan na, mami. Sabali akmet. Uray sabali. Tano mga baka, kaawatan ang nalalaing ka ngam iso. Numaabak iti pakisalipan ng ay-ayam. Sika ti kalaingan. Mami, sa anak pa'y anababag. Ita ka di pa'y? Iso nga rod amang namnamak amang abak ka man. Adak pa'y akanayo na kanwa. Iso ang mabuyak amin nga ay-ayam mo. Awan ka di kadua ni Bernard, mami. Pangalaan ngay ni Monica iti pagpasahin na asumurot. Imbag kanyak taad na pagbayad ko asumurot kan ka. Masabat ko ti babae akanayon akakuyog ni Bernard. Kapinanom ka din ni Bernard, basang. Ha? Kapinano? Kunayon, nana? Apay nadamag yo? Nadamag ko laang mat. Dakas ka diti agdamag o kapinanom. Kanayon mo nga min akakuyog. Agkadalan kami, nana. Madi ka diti kanayon mi apanagkuyog? Ay, awan mo tinbagak amad, Di na magkulaang. Apay nga awan ni Bernard, napanakisalip nana. Barang mga bakat itandudo na ti rehiyon tayo. Adda ka di magunggunana, iti panagbalin na nga atleta. No palarong pambansa, basit pa'y nana. Ngam no makadano nan iti Olympics kan SEA Games, medyo dakkel matanday ta, nana. Kunak no bumaknang dagiti atleta, saan mo't gayam? Oray saan abumaknang, nulakat libre ti panagadal na. Dakelen atulong iti masaknan nga awan pagadal na. Apay nga addabak na, atari kagayan na pa'y ti agbalin nga atleta. Tingamin da duma, tari kagayan da, ti kinalatak tinaganda. Nalatak nga men, tinagan ti may isang atleta. Ado dagiti incentives ama ipaikang kuana. Iso ka de, nga kagumaan ti amo tayo, nga ag-chess player ti anak na. Di tayo amaw no, nya iti panunok na. Nasauna nga men, nalatak to tinagan ti anak na, no makadanon iti Olympics kan SEA Games. Iswa nasaok at ti kinalatak ti tarigagayan ti daduma. Kasano nga tamat ti lumatak iti gimong? Ay nalatakkan dito'y barangay tayo, gapu iti kinalaing mo nga agchismis. Intun malampay lang ti pasalip iti marathon. Ay, numabalin la kumaadwa ti pakisalipam, Bernard. Mayat kuma nga isalip da ka iti linnanguyan kan tinarayan. Ang saan ka numat ang mabalin? Numabalin la kuma, sir. Sana bale. Lalaingam. Inton Olympics, mabalin mon ti makisalip iti duwa nga ay-ayam. Angam no ditoy, saan pa mabalin? Numangaba ka ditoy, sika ti ipan mi iti Olympics. Lalaingak, sir. Agsagana kan Bernard. Mapantanto iti pakangayan ti pasalip inton malpas ti pangaldaw. Anya jay pagsasaritaan dagiti coach. No ko makanumabalin, doa nga ay ayam ti pakisalipan ni Bernard. Diyak ka mo, mami. Diyak ngamin na pan iji ayan dagiti coach.
Isugayam nga inasitgan ti may sa coach ni Bernard itay. Apay, asino launay dayjay a Bernard? Player lang aruden ititin narayan? Kaya't namanen a makiswimming? Isumat ti mabannog, mami. Saan mo tasika? No kano ngamin mga bak, kat dayaw ti pagadalan mi, mami. Apay, masigurado na ka di ang mga habak dayjay a Bernard? Kunada mat analaing, mami. Ngata? Amangan mat no mangan itikilaban ti paglaingan na. Aduda amang ibagbaga, anapartak kano atumaray, mami. Agsagana kan Mario, ingkayon iti pakaangayan ti chess. Da kayon ti agayayam. Awan, sir, inakon. Coach, mapanak mo't iti diso, mabalin ko ang makita ti anak ko. Numabalin la ko mga agyanak iti asidag na. Saan mo't nga ron mabalin? Iparit dati kasta, Mrs. Paidam dakit di Sanda kaya ta crowded ti pakaangayan ti pasalip, Mrs. Sana bale, mabuya yung iti monitor. Kan mabuya yung lang iti TV. Ta i-cover ti media daytoy. Sayang. Sapay ko mga rod, tada umay, kat mabuya ti anak ko iti TV. Hala, umay kan, Mario. Mapantan iti pakaangayan ti torneo. Wanya Bernard, nakasagana ka din. Mapantan iti oval. Uwin, sir? Laglagi pang tibilin ko kan ka. Ag-concentrate ka iti laban mo. Uwin, sir? Di ka paalilaw kadag iti strategy ti daduma. Ken aganad ka kadag iti bad tactics ti daduma players. Ha? Ipamaysam ti tumaray tapno makadanon ka iti finish line. Ika gumaak, sir. Okay. Good luck, Bernard. Thank you, sir. Saan ko makita dito iti pagayayaman ti anak ko iti chess? Ado ti makalingad. Sapay nagpudot ditoy. Inak man biit ijarwar. Adda dagiti atleta ang nakalinya iti oval. Nakasagana da para iti ayam at track and field. Umasinaga man. Ni Bernard jay maysa. Iso ti kadaanan ti rubber shoes. Nakakumbuda ang nakasaganan at umaray. Urayan dalangan ti panagsultip ti mangibaga nga agtaraydan. Yes, sir! Sige, Bernard! Taray! Bernard! Kasla ang tartaray amusang iti kabakiran. Anyat klase a tao day jay. Ay, linabsan na amin ang kakadwana ang nakisalip. Sige, Bernard! Nagpartak talaga. Pinugsat ng tinay kabil alinas iti finish line. Isutiin mo na. Nakit di kita di anak ko. Ay sigurado ang mga bakman. Apay ngay. Matan-awak dito'y tawa. Bumasbasit mo ti piya sa ti anak ko. Delikadon sa mo na. Madiday to yan. Ay, apros ni Mario iti ulo na. Ang kalingatanan. Ay, apay ngay. Ay, marigatanan ti anak ko. Kat no naglaing ti anak ko. Awan pa'y nakaabakan na. At awanan. Nagdumugan ni Mario. Natiliwan tiking na. Salbag na dya kalaman na.
Awanan. Kasanupay ang makapan iti Olympics. Awanan talaga. Sa dino ka di tinakay kamangam, adayon sa kabsat, Ijay Visayas, kabsat. may sagayam ka nga atleta di anak mau. Wen, kunak no saan ang mabalin nga agatleta. Mabalin matgayam. Ay, nasapa ka mo't anabalo nga rod kabsat. Anyat impatay ti asawam ngay. Kanser iti bituka. Saan nan analasatan. Ay, anyang imbit tinagbibiyagan nyo ijay Bisayas. Nagtrabaho iti kupraan. Datayo tinangabak iti tinarayan. Asinagman kan adayo. Naala amin ni Bernard ti pamadayaw. Congrats! Ado ti inabak ni Bernard. Umadanin ti Olympics. Ni Bernard ti mapili ang makisalip manen. Sa dino ka diti pakaangayan na, sir? Ti kunada kat ijay Paris. Ha? Ngem padaanan tayo no adapay sabali nga ipagadar. Amang ano sana ka makadanon iti adayo apagilyan, sir? Apay kid dinasaan. Iti dayta kinalaing mo. Dayta ti mangitundagan ka iti adayo a lugar. Amoy mo ti parikot ko, sir. Adda mang sponsor kadag iti mapan iti Olympics. Ha? Makapanak iti pakaangayan ti Olympics, sir? Agsipod ta si kati champion. Rumbang lang nga si kati mapili ang makisalip iti Olympics. Makaungot na mawag ti amo tayo. Aging pakit tayo kanumot iti prutas. Tapay, ang makaungat. Lakmawatan. Awamot basol tayo. Apay, kinan tayo ay dagiti prutas kat saan mo. Tiyatap ko. Naabak siguro ni Mario isong agpupudot. Ang mga no pangipapasan na tayo manan iti pungtot na inton sumangpal. Lakit di Nagmading amin ti ugali ti amo tayo. Nangabakak nanang. At danto ka nung itid akas gungunak ko na ni sir. Kat ni Mario, makapan ka di iti Olympics. Ako na ti inana. Naabak mo't ka no? Kano? Apay, di mo nakita. Saan ka di nga agkakadwa kayo? Sa bali ngamin tinakaangayan ti maraton, nanang. Sa bali mo tinakaangayan ti chess. Sapay ninamnama ti inana, ang makapan ti anak na iti Olympics. Kayat ko kadi ang makapanak iti Olympics, nanang. Pangalaan tayo met ngay iti aramatem. Adda ka nung dagiti agi sponsor, nanang. Isagot ko kan katibaligik, Sally. Apay, siya ti pangisagutan. Saan ka di arumbang ani nanang mo? Sana ka nagbalin nga atleta. No, sana agapukin ka. Utang ko kan kati amin. Ay, sus! Kaya't ka laang matatulungan. Napatag ka ngamin, kas gayam ko. Si kati kapatgan kanyak. Si kati kapatgan agayem. Kablaawan ka, tasi ka kano ti mapan iti Olympics. Bernard, nakasaritak ti coach ti basketball. Aginsayo ka kanong ag-basketball. Kasanon ti maraton, sir? Nalaing kan ngagtaray. Kanayon kamat ngag-jogging. Kanayon ka ngagtaray ti kapambantayan. Iso amay mayat manhen, no lumaing ka ngag-shoot. Kahit ko ti ag-basketball, sir? No lumaing ka iti basketball, adu ti kompetisyon ang mabalin mo apakisalipan. Sige man nga rod, sir. Padasak man mo ti sa baling ayan. Ay, ti basketball? Good. Ibagak iti gayem ko a coach ti basketball. Tamang rugi ka nga aginsayo. Sige, sir. Nakasagana ak. No kanayon ka natulnog kan disiplinado, nasaya at to ti masakbayam, Bernard. Apay, anya nga oras ti iruruar mo di pagadalan. Nasipngutan. Naginsayo ak namin, nanang. Insayo manan. Saan ka di akal-kalpas ti nakisalit mo? Aginsayo ak kanong ag-basketball. Nagatuka daytan. Apay, addan to nga tamagunod mo dita. May mayat pa hingam tinarayan, nanang. Nga ta. Saan nga tangar aramaten nakalaang dagita mangibagbaga nga aginsayo ka? Saan, nanang? Sana mabalin nga ramidin daday ta.
Nasayaat nga rod no kasta. Ngam no awan matla ti magimulam kadagita. Nasaysayaat no agawid ka na dagos tapno makakayo ka met. Ikagumaak nga nang. Agin sayo ak. Parang dayto yan, ti pagrugyan, ti paglungawan tayo. Saan nga taanagan mula ang tilumatak? Ah? Ngam awan met karga tabitukam. Parbangon pay laeng, ngam nakalinti ka, apay, papanam. Inakag kayo nanang. Agurnongak iti para rubber shoes. Apay, adamang gatang iti kaywam. Wen, ket agurnongak. Ilakok dagiti kayo. Pagumata iti sapatos. Ay, parigaten na ka day te bagbagam a coach mo. Tapati parbangon, ingka agpidpidot iti naspak asang ati kayo di tabantay. Siyak met ti mausar iti sapatos. Saan adag iti coach? Saan ka pa yan ang makaawat? Imbagak aya a coach ti mga ramat. Sige nanang. Inakontot no jak maladaw. Apay aglaladot ka. Madpadi ka di bagim? Nabanugak lang iti ensayo di kalman. Ken sinapak tinapanag kayo. Gumatangak ngamin iti sapatos ko apag ensayok. Rubber shoes, ti kayat mo asawan? Wen, daan ngaminan ti usar ko. Ay, wen gayam. Saan ka di nga umadanin ti kasangay mo? O madanin aya. Ni, jak pa ikat mapupuutanan ti panawan. Makumikumak ngamin. Aginanakamat ngamin Saan ka akanayon nga agbannog? Agyaman nak ha. Ore kas kasano. Sikat imang pumpunas kadagiti dagansen ko. Kasanuak nga tanawan ka. Ay sus, unay kat daytan apo nas ti dagansan. Pud mo timbaga. Ure kasanot mannog kandiday ko. Nodda ka. Makaginawa ak. Awan ka din pagsungrod yaw. Na nakita ka dapat nagkayo di anak mo, idi parbangaw. Ne. Apay asursurutem ti anak ko iti parbangon. Anya ti panggap mo kan kuana. Nambarak amang surot iti anak mo, idi bantay, iti parbangaw. Kano ka ibagbagam anak itam ti anak ko iti parbangon. Ita ibagam anambaram. Napanak iti kabangibang apurok, iti kabsat ko masakit. Apay nga rod nga daka dito inukunam anapan ka. Napanak nga rod, idi malam, kat namarbango na ka nagsoblay. Iso anak itam ti anak ko. Kasta ka de. Kasta nga rod. Idi nakitam, dinamag mo kumakan kwa na, no pagsungrod me, ti kinayo na. Siya ka ti pagdamaga mo. Nakasaganan ti makan ije lamisaan. Ingka manganan, taing kaagiskwela. Makapasadot mo't, mami. Nabakak ngamin iti pasalip. Saan ako na makapan iti Olympics? Addan tumanan. Ubing ka pa'y mat. Kanun tupay, mami. Awanan tinamnamak ang makadanon iti SEA Games. Ay, masurunak mat nga rod iti kalaban mo. Inabak na kakit din. Ison ti adanam naman na makadanon iti Olympics kan SEA Games. Sayang nga talaga, mami. Sana bale, iho. Makapan ka kadagiti agduduma apagilian. No makaturpos ka, iti panagadal mo. Uwan, mami. No makadalak, mapanak iti sabali a pagilyan. Iso nga igaed mo ti agadal. Taadamot aramatem a kwarta nga agadal. Imbag pa'y ni Bernard. Tamapan iti Olympics. Ngam saan mo't la makapan iti agduduma apagilian. Tawan kwartada akas kadata. Apay ngay, asaan makapan ni Mario ije Olympics, among. Ay, sinaurda ngamin ti anak ko. Naglaing ti anak ko? Angam, sana bale? Tamakapan lata ti anak ko iti agduduma apagilian, no kayat na. Mapansamot kano ni Bernard, amaw. Iti lang pakaangayan ti pasalip ti pakadanunan na. Angam ti anak ko,
Ado apagilyan to, ti mabalin ko apangibaunan ken kuhana. Wan met kit di taado ti kwartam amaw. Iso nga uray mangabak ni Bernard iti pasalip iti Olympics. Di na maartapan ti kwarta ni Mario nga anak ko. Sa bagay amaw. Nalawa mo ti pagapitan nyo kadagiti prutas, kanda dumapay a produkto ti farm yaw. Talaga Iso nga uray makapan ni Bernard ijay abroad ita. Di na kami lata maartapan. Ha, uray nalatak to tinagan na, no awan mo't kwarta na. Nako na kanyak ti coach yu iti basketball, aga po iti determinasyon mo, napartak ka nakasursuro. Nalaing ka kanumeten nga ag-shoot, Nakiayam makadagiti kabataan ti barangay, sir. isu matlagayam. Ala, sursuruam amin dagiti paglintigan ti basketball. Tapno adda a makasursuro ka. Wan gayam, sir. Ado dagiti kabarbaro paganurutan. Asaan mi nasurot, kabayatan ti panagayayam mi. Agsipod tawan ti coach yu amang isuro. Da kayo latan ti nagayayam. Wan, sir. Ket namuak dagiti new rules iti basketball. Ala, inton sumabak ti team tayo, isurot da ka kas reserve player. Tasikanto ti substitute no dati mabannog. Sige, sir. Ay, damok ti makibasketball. Iso, medyo agnervyosa. Anya ka diti imbagakan ka ni Mr. Cruz. Agbalinak ka no a reserve player. No sumabak ti team iti kompetisyon, iti agdudumang universidad. Ngam apay akasla naliday ka. Saan ka di arumbang amaragsakan ka? Awan ngamin nakasaganang arwatek. Wan gayam, nalipatak nga intad kan ka ti rubber shoes nga impaw iti kabagyak. Itad kon akasagot ko iti umada ni apa nagkasangay mo. Adto yo. Rubber shoes? Wan. Ah? Sige, lukatam. Pakitaam no kayat mo matlaan. Wan. Agyamanak, Ay, sige, takitaak man. Ay, nagpintas, Agyamanak kin ka, Amo matalaga ti size ti sapatos ko. Anya day ta sangpot mo, makan? Saan na nang? Sapatos da ito, Usarak iti basketball. Nangalaam iti inggatang mo. Kat saan mo pa'y analako ti kinayom. Insagot da kanya. Imbag man, ta sinagutan da ka iti sapatos. Wala nang. Gayem ko tinang isagot kanya. Kanayon nakatulungan. Iyam amunak tumanmat kan kuana. Wen, talaga yam amok to kada kayo. Intundum tang ti umno ka panawan. Anya? Ay, pinakno sino itayan ti magmag na iti asidag. Si kamag gaya, Maryaw. Sanak ngamin na makaid na ijay balay, tata. Naglaing ka iti Chase. Ang mapay ngay anaabak ka. Kunan ni mami, alinukudak ka no. Ha? Diyak matamun wapay. Talaga kas jay tay ayam. Ada maabak, ada mo't mga bak. Awan pa'y kid din ganas ko nga gayayam. Saan arumbang amaupay ka barok? Ubing ka pa'y mat. Nulakat ibagati ko siya, alumabanak manan. Adamanan ay ayam yo iti basketball. Lalay nga ma. Wen, parakan ka. Sayang. Ta-reserve lang. Ada ka numot umay a cameraman kan TV host. Ay, kasanungay no awan nagpasukat kanya. Di saan dak makita iti TV? Ha? Awan nga ta? Di tayo mo tayo mapasamak. Numayat tayo ayam dagiti players. Saan da basta isabak tagdadamo akas kanya? Ay, kasta ka di? Kunak no agay ayam kan. Awan ngamin klasek iti dayjay nga oras. Umayak ko ma, tauray mangiyawa taklaang iti danom nga inumam. Na-injury ti may sakadwa tayo. Imbaga kini coach apadasan na ka. Lalaing ma. Ikagumak, sir. Sir, sumabak ka din ni Bernard? Kini daw ko nga rod iti coach na bareng numaya ti panagayayam na.
Kat saan tulangan na substitute. Lalaingam nga rod, Bernard. Um, Gundaway mo dahito yan. Barang agbalin ka a basketball player. Sige. Ikarkararag mo, Ala, ingkan, good luck iti ayam mo. Wan, sir. Agyaman na. Kitaan, sir. Kanayon nga isityo mo na iti court da. Kanayon da pa'y nga ipasakan ko na ti bola. Shoot mo tadagos. Saan na anak kamalian ang irekomenda kan kwa na? Adon tinay-shoot ni Bernard, sir. At alaki tinasayat ang masakbayan na iti sport. Ay na, sapay ko ma, sir. Tapno agbali mo tanti panagbiag da. No agbalin a basketball player. Talaga nga da potential na. No agtalinaad ang napakumbaba, agbaling ilakit di. Nasimpati gayam ko, sir. Ikaw ka gumaan na ti makaalam. Nga uray awan pulos ka ba ilang ti inana. Anya ka di ti trabaho ti inana. Conforme ati pakitang tangdanan na, sir. Awan permanente at trabaho na. Mayat ti performance mo. Damong pailang ti sumabak ngam ado ti shoot mo. Kablaawan ka, Bernard. Ay na, naglaing ka. Agyaman iti support tayo. Mayat lakit iti masakbayan, Bernard. Saan ka ko mga agbaliw iti kinapakumbabam? Awan pa'y mabalin nga ipanakil ko, sir. Sana pa yan anay basketball player. Ala, pagsaritaan mi daytoy kadag iti mangidada ulo iti basketball team tayo. Nakita da ti potential mo. Anya pa'y dagiti Awan pa'y mabalin ko nga ipanakil, sir. Sana pa yan anay basketball player. Ala, pagsasaritaan mi daytoy kadag iti mangidada ulo iti basketball team tayo. Nakita da mo ti potential mo. Kaya't dak nga ta maibilang iti team, sir. Awan dua-dua ha. Damong pailang ti sumabak ngam ado ti puntos mo. Jack nam naman na makaayamak. Aging gat nalpas ti game, sir. Iso anagasat ka. Kaya't kablaawan ka. Agsasaruno ti pananghabak mo kadag iti pakisalsalipam. Agyaman ak unakin ka, sir. Adda kala tamang tultulong kanyak. Kasta kadag iti nasisingpet ken natulnog a players ko. Adda ka din nasaya at anagunod mo itinapanam anagay ayamam. Nangabak kami, nanang. Adda inted da kas gunggunak. Kat aramatam ka di amin day iti pagadalan. Jack maramat amin. Talibre mo ti tuition fee, ta varsity act. Anya nga rod nga iti pangaramatam iti dayta. Basta ito'y kalapaw tayo. Iso ngayon kay gumatang iti materyales. Materialis ti. Pagbalay, ipadakkel tayo kumaday ito'y balay. Tapno sana kalapaw. Apay, dakkel ti tangdan mo, anak ko? Adamit, saan unay adakkel, nanang? Si kamot ti masabat ko, papanam ka day. Ay na, inak gumatang iti pagpamerienda kadag iti trabahador. Asino tinangibaon ken ka gumatang iti merienda ti trabahador. Awan tinangibaon kanya. Trabahador ko ti pagmerienda. Anya? Trabahador mo? Nagbalin ka kadin nga amo? Pagmerienda aklaang mat dagiti karpintero. Karpintero? Kayat mo asawan. Balayo ti maipatpatakdar iti asidag ti kalapaw yo? Wen, balay me. Mayat mo tirabak mo Ibagam abalay mo ti ipatpatakdar da? Ay na, awan mabalin ko no di ka mamati. Sige, ditakan, tayin na ko. Agpaiso nga ta abalay da mo ni kan ti ipatpatakdar da iti asidag ti kalapaw da. Ay, kit solar damot ijay. Di kaawatan na balay da. Saan nga ta nga inlako da dayjay sular da? Saan ba dayjay lang mo tinabate adagada. No agpaiso abalay da, pangalaan da kumamot nga iti pagpatakder da. Damag ko nga raw na nangabak ka no titim ni Bernard. Nakibasketball da. Basketball only? Makabalay? Ay sos, dakkel ti kwarta ti basketballista. Nang runan player ti NBA. Wow, kasta nga ta. Ay kat nagasat nga rod ni Monica, taada anak na basketballista. Ay talaga nagasat
ka di amarigatan nga agad-adal? Kabayatan ti panagay-aya mo iti basketball? Saan? No, da kalakit da kanayon ang mga dingay kanya. Nalabas samot dayta na. Apay, malidliday kalaunay? Awan umapay kanya kaliday. No, kanayon nga da ka iti sibay ko. Naragsakan siguro ni nanang mo, idinangaba ka iti basketball, anya. Imbaga ka gumatang iti materyales. Tapadakkelin mi bas iti kalapaw mi. Diyay to nga rod balayo ti pakalaglagi pam iti naawat mo, iti panangabak yo iti basketball. Wena, oras sana dakkel. Inutak apadakkelin ti balay mi. No, adan to kwartak manan. Ay, agyaman ak iti Diyos, tasaanan akas idi ti panagrigrigat mo. Daytoy kat gapo iti tulong mo. Agsagana ka, Bernard. Sumabak kan iti Olympics. Umadanin amang rugi. Sapay nagastok ti kwarta nga intadyo. Manipod iti basketball. Nangaramatam iti kwarta. Impatarimahan ko ti kalapaw mi, sir. Mayat day taan nangaramatam. Ala, saan mo apagdanagan ti aramatam taad da sponsor mo iti Olympics? Ay, makadano na kun iti sabali apagilyan. Babae iti kina-atletak, sir. Kastak met idi. Marigrigat kami met. Ngem babaan iti kina-atletak, nakaturpusak iti panagadal ko. Nakapanak pa iti nagduduma apagilyan. Nabayag kayo na, coach? Manipod na nga abaka kadagiti nakisalipak a games, nagbalin akon a coach iti sports. Mabalin kamit nga agbalin a coach iti masakbayan no kayat mo. Naggasat kat ni Monica tanaadan iti atleta nga anak. Atleta lang, naggasatan. Agpatpatakder da pa iti balayda. Nalakano ni Bernarday jay babaan iti kinaatleta na amaw. Manumat lang ngay tinaala na akas atleta. Basit? Umadani ka no ti ipapan na iti pakaangayan ti Olympics. Ay, saan ko lang nga apalan? Ay, ada kwartak. Mabalin ko mat nga ibaon ti anak ko. Iti agduduma apagilyan. Wan matkit di amo. Mabalin mo nga aramatan ti kwartam. Wan ang ni Monica. Anya ngay ti aramatan na. Makapan ti anak na iti sabali apagilyan nga awan apulos gastos na amo. Agdinamag ti panakisalip ni Bernard iti Olympics. Mapankan tumat iti sabali apagilyan. Atiwam tumat lang dayjay a Bernard. Apalak dayjay a Bernard. Player pa yan iti basketball. Pagin-insayo unda pa iti swimming. Para kano iti Olympics. Tanangab-abak kano idin. Asino launay dayjay a Bernard? Tanagado ti agtaleken kuana a coach? Kasjayak kumamot iti kinalaing. Ado ti paglaingan na. Saan arumbang nga apalam, iho? Ado ti kwarta ken sanikwata. Ngam da Bernard, awan sanikwada. Uray marigrigat da. Tado ti agtalak iti kabaalan na, mami. Nakapapal. Anya? Saan arumbang apaapektaran ka? Saan arumbang nga umapal ka? Kasano kuma, mami? Nagasat. Numangabak manen iti Olympics. Ay na, malmalpasan ti balay tayo anak ko. Saanin nakalapaw. Ikaranag tayo ang mga bakak manan iti Olympics. Tap na mapadakkel tayo pa'y nanang. Adda ka di kas iti inted da, idinaki basketball ka, anak ko. Dakdakkela nanang. Iso ngay daw dawat tayo ta mga bakak kuma. Ala, agin sayo ka nga rod anaimbag. Dakkel mo't gayam ti maalam iti kinaatletam. Wala nang. Sapay kuma. Tauray sana gold medal. Basta da kumamat. Ikagumaam a gold medal ti maalam. Uray bronze lang nanang. Naragsaka ko ng tiawan. Sa bagay, ado ti mapan iti Olympics, asaan a makagunod apulos iti medalya.
Agan anad ka no, da kayon tun ije pakaangayan ti Olympics. Kastamat kan ka dito eh. Agan anad ka mata ka na yon. Awan ti pakaananwak dito Bernard. Si kakit di sa bali apagilyan ti papanan nyo. Agan nanak para kan ka. Ken, ninanang, ken dagiti kakabsat ko. Naggasat ti pamilyam, taipatpatag mo ida. Araramida kami dagitoy. Para kadakwada. Ken para iti masakbayan mi. Ikararag ko ti baligim. Sapay ko ma, tamatunoy mo day taarapaap mo para iti pamilyam. Intundum tang ti umno panawan. Adan to ipudnok ken ka. Anya ka di day tangay pudno. Intundum tang ati panawan. Saan pa nga ita? Kanayon ko manin ang makita di anak ni Monica, kanjay babae nga agnagan iti Sally. Girlfriend na ka di kun kunam akakuykuyog na. Ay, dyan mo, amaw. Ngam kunamot ni Sally akaadalan na kano, amaw. Ay, kastala ang tisao, dagiti agtutubo ita. Ang puo tamtoy ibagak. Ti kuyog-kuyog, pakaalaan iti sikog. Unay kat daytan apakaalaan iti sikog. Agpay sumat ti kunak. Uray kita agsikog to dayjay ababae. Sa bagay, no kano kanayon nga agkuyog ti babae kan lalaki, awan papanan na no di agsikog ti babae. Wen dayta ti mapasamak to. Tati kanayon nga agkuyog, adda milagro nga aramiden da. Mamati akmat di ta imbagam, amaw. Saan asan to ni Bernard tapno di natuktokan ti umasidag nga irey? Imbag ta nagkita ta dito'y dalan. At dakat madamdamag ko, a girlfriend kano ni Bernard ti kanayon na akakuykuyog amapan iti pagadalan. Asino day ta babae? No jak agbidot, sile tinagan na. Amangan pa'y kano no masikog. Asino tinakadamagam? Saanan anas kan amamwam no asino tinangibaga. Taaduda, day tati agwarwara sa damag. Awan matimbagbaga ti anak ko a girlfriend na. Kanayon ko ida makita nga agkuyog, oray sumipngat. Ngam nasingpet ti anak ko. Saan na amaaramig ti bagbagam? Mga nusingpet kitab mo ti anak mo. Apay nga rod ako nada amasikog ti kanayon na kakuyog. Imbag ta simangpet kan si kaasingpet kitab. Nanang, anya ti sasawon nyo? Agpaiso ka di amasikog ti agnagan iti Sally a girlfriend mo. Anya? Awan girlfriend ko nanang. Kaadalak lang ni Sally. Kasano ko maamasikog, kat awan mo't asawa na. Si kangarod ka no tinang sikog kuna ni Anita. Asino ti patsin nyo? Ni Nana Anita, wano siya. Kayat mo asawan. Chismis laang tinaidanon kanyak, anak ko. Wala nang. Iso adi kay mamatpati, kadagita chismusa. Saan ka di nakadanon kadananang mo ti madi a chismis, Sally? Anya ka di day ta chismis. Ladida, ngem madida ito'y parakan ka. Aramid ti tao, asiping ti dila na. Saan ka maawatan? Ilawlawag mo man. Nakaungot nga ro ni nanang. Taindanon da kan kwa na. Asinikugan ka kano? Anya? Ay, unay mo tan. Nagdakas mo tan ti panagkikita da kanyak. Bayaman, aramid lang ti salawasaw at tao da ita. Kasano no makadanon day ta chismis kanina anang ko. Sigurado lakit ting agdarum day jay. Ni kano Nana Anita, tinaggapuan da ita chismis. Ibagak kanina nang day toy. Ibaga masan apod na. Tapno inton makadanon kan kwa na ti damag. Sana maklaat. Agyaman ak tayong bagam adagos kanya ka, Bernard. Una ak na ibagak kanina nang ko. Sakbay ang makadanon kan kwa na day ta chismis. Lumabasak pa, dito'y arubayan niyo, Monica. Sakbay alumabas ka. Sika tinakaibaga kanyak, asinikugan ti anak ko, ti kaadalan na. Kwa. Agdarom ka no ti nana.
Sikat ti agsungbat no asino tinakaibagakan ka. Agdarom. Apay agdarom. Agsipod ta saan matapod no. Pinadakes yo ti anak na ken ti anak ko. Kwa, daytay, nagsaritaan milaang mat kan ni Amo Claudia, ti may papaniti dayta abanan. Asino nga rod kada kayo tinangaramid iti istorya. Kwa, nakuna ni Amo, ati kano kanayon nga agkuyog, pakaalaan iti sikog. Apay nga rod at imbagam kat masikog. Di drama tayo. Ti Masak Bayan. Asino nga rod kada kayo tinangaramid iti istorya. Kwa, nakuna ni Amo, ati kano kanayon nga agkuyog, pakaalaan iti sikog. Apay nga rod at imbagam kat masikog. Rabak ko laang mat, Saan anasaya at day tarabak? Padaksam ki din ti masagnan. Ala, urayam apaaya banda ka iti husgado. Saan kumamot, pakawanan dahak. Ti ina ni Seli ti pagkidawam iti pamakawan, taiso ti agdarom. Kwa, no kasapulan nga inak agparintumang, tapno din naklay darom aramidag. Day tati maalala ti chismosa akaskan ka. Ingkag Pakpakaasi iti ina ni Seli. Napan kanumot nagpakpakasi ni Anita iti ina ni Sele, tapno di na idarom. apay kuma nga darom na. Indanon na kanukan ni Monica asin ikugan ni Bernard ni Silay. Nagsaritaan mila nga amangan no masikugan. Indanonan amasikog. Pati si kaamaw. Inatap mo ang masikugan. Imbaga na akanayon da kano nga agkuyog. Imbagakmat at ikuyog-kuyog, pakaalaan iti sikog. Ay, kastagayam. Ang indanon namot ang masikugan ni Silay. Sinubraan na tinagchismis. Kasta magayam. Pag madyan na ka tinakaro at chismusa, tadi na malapdan tingiwat na amo. Kat, pinakawan ka diti ina ni Seli. Una ta, nagparparintumang kanumay at amaw. Anya ngay nga rudan ti itsura na anagparintumang. Ano siyak? Jak lakit di kayat ti agparintumang iti sango ti may sa tao. Pakawan? Kunam nga asidagan ti ipapan mo iti sabali a pagilian. Matuloy ka di mo laang. Wala na, isuwa ka na yung ti ensayo. Anyamat nga sport ti pakisalipam nga yan ako. Imbaga ti coach, ano saan nga gidan dagiti event, marathon kan swimming. Makisalipak iti duwa nga event. Mabalin ka diti kasta? Uwan kanumat, nanang. Awan pa'y matkit diti nangatiw kan ka, idi nakisalip ka kadagita anak ko. No diti pagilyan tayo. Angam sa balimot iji apagilyan. Ado tinalaing iji ngam siyak. Ngata, ay lalaingam nga rod Madanaganak nanang. Masigurado ka nalalaing. Dagiti aggapoy ti agduduma apagilyan. Sally, nagapa kayo kadi itigayem mo ani Bernard? Pagkunaan nyo matanaga pa kami, sir. Kunak no nagapa kayo. Ala, urayam amalpas ti training na, katagkuyog kayo nga agawid. Saan pa'y siguro ita, sir? Nasipnot-mat nga mina no agawid. Iso nga imbaga na nga umunaak ka nun. Uray iti bigat. Madlaw ko, asaan kayo nga kuykuyog? Nasapa nga min nga agjaging iji bantay, sakbay nga umay diti pagadalan, sir. Ala, sapay ko mga rod. Tamasupapakan ti ado arigrigat na. Dayta ti kanayon ko nga ikarkararag, sir. Sapay ko matagbaligi. Tapno agbaliw met ti panagbiagda. Bernard, nangan ka din? Saan pa Inuray ko analpas ti klasem. Taggid dantan. Nagbalon ka di? Intalamanganan iji kantin. Diyak namin nagbalon. Inlak am ko iti balon ko. Mapantay di sirok ti kayo. Presko ijay ti angin. Ijay ta amangan. Apay mat nga inlak amnak. Saan mo matakasangay Ado nga mintin na po'y kan masida. Inadukting karga iti pagbalunat. Intan,
Apay, anya ka diti masida ko na. Intuno alamas, kan pakbat. Wow! Ti paborito. Sige, inta nga ruden. Sika ka diti nagluto ka dagitoy, Bernard? Ni Nanang, nasapa nagluto iti bigat. Saan akas iti sigod, anya? Asikapay ti agluto, sakbay nga umay ka diti pagadalan. Manipot agin ensayo para iti Olympics. Isunti aglutluto. Nagbaliw nga ruden, no kasta? Dakkel ti nagbaliwan na. Saan pa'y unayin ang naungat? Saan pa'y unay ang mabanbanog? No kasta, bannog na nga rod ti makagapo, no apay anaungat idi. Siguro. Manipot adamal alak iti basketball. Saanin ang mapan makitang tangdan. Imbaga kalabaan na langan dagiti lupot mi. Nalabit nga stress nga rod ti makagapo. Iso na pudot ti ulo na idi. Alaki din, mangantan. Di ka mo't umayan ije bodega ti prutas. Bimak nang kakadain. Saanan ang masangot ti anak ko alabaan dagiti lupot na. Tagad-adal kan naging ensayo. Aya, apay ngay nga gin-insayaw. Para iti Olympics. Kas iti inararapap ni Amo Claudia, papanan ko mati anak na. Jak amono'y narapaap na. Ngam sapay kumaa, tagbaligi ti anak ko. Katno agbaligi, baknang kayo kadain. Saan mo tabaknang? Ngam saan kami unay nga agrigat, taaddan pagpuunan mi abasit. Oh, di agbalin kanto na donya. Saan mo't? Kasmo't laeng iti sigud Tilaeng nagdumaan na, sa anak unayan nga agparikot, amapan makitangdan nga inaldaw. Kasta kaday. Ala, labsan ka pa'y nga raw do. Inna ko ni di bodega, taada bayar nga umay. Saan mo mutakadwan ni Monica? Di na kano masangaw, bimak nangan. Anya? Ay, bimak na kayo? Kasta ti kunana. Saan kano na makitang dan, taada kanon kwartada. Di na kanon masangaw. Ay, kita man la ti taaw. Kasla nakaraman na bakais. Ay, bakit talaga na di Monica? Kunam no kalalaingan. Saan nga tan nga umay ditaw? Saan siguro na? Nasukatan la di kalapaw na. Panagrik na nakadbaknangan. Udno nga tati bagbagam. Ay, mga nunay, nayo naman ay. Uray damagam kan kwa na. Podno ti bagbagak. Promise. Lumabas sa pa, Monica. Adda ka di matrabaho ita ije bodega. Ay, ada ngamin umay abayar. Urayan nakta umayak man mat nga raod. Ay, kunak man di mo kaya ti makitang databi nang kan. Anya kumangay ti ibaknang ko. Kino isumati ko na ni Anita. Ay na, jakla na ka umay idikalman ta naglabaak. Saan ngamin amasangot ti anak ko ti aglaba? Tamakumikom ije pagadalan. Ha? Yung garaw mga ron ni Anita, ti kinachismusa na. Nalpasen dagiti papeles mo amapan ija abroad. Agsingsingpot kay jay, ha? Agbabawi ak sa amapan, mami. Saan amabalin? Tanalpasen dagiti papers mo. Sana bale, tatulungan nakatikabsat ko nga agadal ijay. Saan ka di amay mayat? No saan ka apanawan? Kayat ko nga ipakita akabaulan ka nga ibaon na mapan ijay abroad. Nga uray saan ka nga atleta. Day tala ang ti makagapo, mami. Unaam ni Bernard. Taumadani ka no ti ipapan na iti sabali apagilyan. Nagtulagan mi iti kabsat ko. Asabten na kanto. Ijay airport. Agsaganakan. Into numayan alawas ti ipapantayo iti sabali apagilyan. Nakasagana ak, sir? Tiyempo ti kalgaw ijay. Saan ka namang itugot iti napuskul unay akawes. Isupay nga awitem. Wen, sir? Makadano na ko niti sa bali apagilyan nga awan gastos ko? Dayta ti pagsayaatan na iti maysa nga atleta. Nalakapay nga iprasis dagiti papeles. Ulitek man ang tagyaman kada kayo, sir. Babayan kada kayo. Matunoy ko dagiti rapap ko. Babayan iti kinaatleta.
Wen, ala, agsagana ka nga ruden, Bernard. Amo, adamad gayam ijay abroad ni Mario. Wen, imun una ngam ni Bernard. Ngam apay akasla saan ka anaragsak, amaw. Damo na ngamin ama isina iti danak. Makarignak moten iti iliw. Ay, sapay day ta iliw ka no, ti kabadyan amarik na ti tao. Awan agas amagatang para iti day ta. Wen nga rod, agmay-may saak ijay balay. Di katulong mo ngay, amaw. Diferensya ti katulong iti mismo nga anak. Ay, no kayat mo, amaw. Umayak laangan iti balay mo, takad kaduan ka. Jak kaya ti chismo sa akadwa ijay balay. Ang mga noan adda ang maistresak. Agkakanat tumanan ti matangtang abmo. Nagpintasan dito Japan, sir? Wen, napintas a talaga ditoy. Duma ije pagilyan tayo. Ang agore kayo, sir. Apa nga da makita ka magmag na, ket maudi ti babae. Sanda nga agkuyog. Kasta ti ugali ti hapon. Maudi ti babae no iti dalan wenno iti kalsada. Agpaisugahan ti mabasbasa iti libro. Dayta tinagdumaan tayo kadagiti hapon. Numagna tayo, awan anyaman na, uray umuna ti babae. Angam dito'y kat sana mabalin. Ore ka di saan nga agaam mo, sir? Wen, Bernard, ti babae kat saan na mabalin nga ununaan ti lalaki. Agpaudi da amagna. Saan ka nung agiddan ti swimming kan marathon? Iso ang mabalin mo apakisalipan ti duwa nga ayam. Kasta ka di, sir? Ikagumaak ti makagold. Ala, aginana ka. Saan ka nagbambanog? Ipampaminsan mo to inton madanon ti kompetisyon. Wen, sir? O may ka, intayo pa siyaran ti pakaangayan ti marathon kan swimming. Wen, sir? Tapno makitak mat? Liklikam ti agnerbiyos. Relax ka lang. Ti panunutam kat ti baligim. Wen, sir? Sapay ko ma, tainton madanon ti kompetisyon. Ket sana nga agnerbiyos. Apay analiday ka, amaw. Ay, inawagak ti anak ko. Ngem ti kabsat ko tinakasungbat. Apay asan ani Mario ti simmong bat, amaw. Makumikom kano iti girlfriend na kuna ti kabsat ko. Kayat na asawan. Di nakakailiw. Tadya kaayan ayat na ti pangpangruna na. Kaslakastan. Agbabawi ak anang ibaon kan kuana ijay abroad. Anya pa'y. Apay asaan ani Mario ti simmong bat, amaw. Makumikom kano iti girlfriend na kuna ti kabsat ko. Kayat na asawan. Di nakakailiw. Tadya kaayan ayat na ti pangpangruna na. Kaslakastan. Agbababawi ak anang ibaon kan kuana ija abroad. Sumagmamanula ang abulan na ijay ngam kailiw mo, amaw. Amokla akasto eh. Diyak ko man inbabaon ijay. Nalipatan na ko, jay kakaisuna nga anak ko. Pagawiden yun, amaw. Di namot nga rod mapanawan, jay kaayan-ayat na. Nainlablaunay iti kaayan-ayat na. Iso di nakapay masako nga awagan, amaw. Iso maladingi tanak unay. Ay, nakaro ababawik anang ibaon kan kuwa na ijay. Saan ka di adanda ni Dina kaya timapan, amaw? Day tati kamalik. Di na kayat, ngam pinilit ko. Apay nga pinilit mo, amaw. Gapo iti ayat ko nga agparamag. Syaklakit nga rod tinaawanan. Nalipatan naksan ni Mario nga anak ko. Napatpatagan kan kuwa na ti kaayan-ayat na. Naliday ni amaw. Nalipatan ka ni Mario nga anak na.
Ay, kaasimot nga rod ni amo ano kasta. Imbagkan ka tawan gastos mo. Ngam nakapan di anak mo, ijay Japan. Saan anak kadanon ijay, no saan aga po iti kinaatleta na. Mga abak nga tamat. Adan samot ka no dakkel agunggo na ti mga abak iti Olympics. No makaala ka no iti medal, dayaw tayo amin a Pinoy, ta Pilipinas ti itaktakder na. Ay, kasta ka day. Adan to ka di met balatok no mga abak ti anak mo. Saan adakes tagpabalato no mga baklakit di. Narigat ti mang namnama, ta saan pa'y analpas ti pasali. Nanggagko ti saritaan nyo ko ni Anita itay. May papanitian niya, Ti kinaliday ni amo. Ay, nagrigat mo nga agpaisaw, no ti kakaisuuna nga anak na lipatan na ka na niya. day tangag pa'y suti na sakit arik na ti may nga ina. Ay, sigurado. Ay, inaramid mo amin para kan kwa na. Ang inton pimanaw, di na kan talyawad. Sapay kuma, ta saan ang maaramid ti anak ko kanyak ti kasta. Ay, pagrigatan na kiti may nga anak. Pudno ta ko na. Agsagana kan Bernard, marathon ti umuna apakisalipam. Ano gaya mapagilyan ti kalaban ko, sir? Uray aduda, imulam dita panunot mo asikalaeng ti kalaingan. Ala, ingkan, dandanin mang rugi. Good luck iti laban mo. Agyaman sir. Sapay ko ma. Tasan asyak ti maudi, sir. Good luck iti laban mo. Nimat na na Claudia ti masabat ko. Naliday mo tamagmag na. Ah, naimbag nga aldaw mo, nana. Ay, kastamot balasang ko. Sika ni Selly, saan ka di? Wan, nana. Apay ka di analiday kayo. Ay, amom, balasang ko. Kasangay ko ita. Ururayok no kablaawan nak ti anak ko itang aldaw. Ngam, awan mo't mauray ko. Naragsak pa nagkasangay mo, nana. Mga no adala pa ka kumikuman na. Iso adi na kayo kinablaawan. Nalabit akasta balasang ko. Agyaman hak iti kablaaw mo. Mga no naragsak ti anak yo. Iso adi na kayo nalagip, nana. Agragsak kayo latan para kankwana. Nasaysayat ko man no adda ditoy. Di nakit malipatan ti mang kablaaw kanyak. Agsipon tada kayo laang ti kabalay na, nana. Mga no damot mang parparagsak kankwanan, iti ayan na. Kunaktumat Bernard, sika tinangabag. Agpaiso ka din dito, sir. Sa anak nagtagtagainan. Pudno launay. Gold medal tinaalam. Jack ni namnama dito, sir. Timadda ni ti gold medal. At dan supapak dagiti rigrigat mo. Amangan pa'y no adu tagpa-endorso ken ka. Isong agsagana ka. Adun to timang interview ken ka. Radyo ken TV. Endorso ko na yun, sir. Wen. Basta may saka na gold medalist. Adu lagi di tagpa-endorso ken ka. Kadakkel ti bayad dita. Kasta ka di, sir. Hello, Bernard. Kumusta kan? Ada ka din nakisalipam? Nangaba ka iti marathon, Sally. Isagot ko kan katibaligi. No di tinulungan idi. Awan ko maday to eh. Kablaawan ka. Kunak tumot ka ba alam dayta? Di mo pala ko maibagbaga iti sa bali ah. Sikalatin ang ibaga. Amo ka din dananang mo? Saan pa eh? Surprise ang tulangan. Maragsakan to lakit din ni nanang mo, Bernard. Sigurado ah. Maragsakan akmat para kan ka. Agasam? Gold medalist kan? Sige, Rod. Ay ayaban nak namin ni Coach. Bye. O sige, bye. Kablaawan ka. Sika manen tinakala iti gold medal para iti linnangoyan. Jack ni namnama dito, sir. Umadanin amalpas ti Olympics. Dandanitay agawi din iti Pilipinas. Nagasat ka.
Dua a gold medal tinaalam. Dakkel a pamadayaw ti ipaay mo iti pagilyan tayo. Dakkel at tulong iti pamilyak daytoy, sir. Kadita, mangrugin nga agbaliw ti masakbayam, gapu iti kinaatletam. Ituloy ko lang ti daduma pa yan na rugyak, sir. Kas kumay ti basketball. Pagtultuloy ka a basketballista, sumikat kan bumaknang ka. Tadakkel a kwarta ti maalala dagiti basketballista. No, damangay apasalip dagiti atleta. Makisalipak lata, sir. Hello? Sino daytoy? Hello, Mami. Ah. Happy birthday. Nagmalmalam nga inuray ko ti awag mo, anak ko. Nagpa-share kami ngamin kanidali, Mami. Sino day taadali? Taapay analipatan nak. Girlfriend ko, Mami. Anak, agawid ka kuman. Kailiw kan. Diyak kayat ti agawid dita, Mami. Diyak kayat apanawan ni Dali. Di ka di kailiw, anak ko. Si Kanti umay dito, Mami. Diyak mapanawan ni Dali. Bye! Kasanon ti sanikwak dito, Nusurot ti anak ko, ija abroad. Adakan, anak ko. Una nang, nangabakak. Dua gold medal ti inabak ko. Ay na, naglaing ka, anak ko. Adapay papanak na nga. Interview tak ka no. Adapay pa-endorso kanya. Anya day ta endorse. Diyak maawatan, anak ko. Adda nga min dagiti maaramid a patalastas iti TV. Siya, tikas lamang ipatalastas nanang. Anya, maipakita ti rupam iti TV. Una nang. Sige, tamasapo lang mapanak. Ay na. Naggasat kan, anak ko. No ipakita da iti TV ti rupam. Nga marigrigat ka laang. Agparang ka iti TV, gapo ka dita atleta ka. Una nang. Nangabakak ngamin. Sally, umayak man. Uy, Bernard, adakamot gaya man. Apay adi kay mawag. Kayat mo ka diti awag, ti umayak diti balayo. No kayat mo, agawid ak pa'y taawagan ka. Si Kamat, ala, umunag ka. Thank you, ha? Kumusta iti gold medalist nga atleta? Ada mang interview kanya para iti endorsement. Awisan ka kuma. Sa dino ti pangawisam kanyak? Ije pagadalan. Ije dak nga interviewin. Agasam? May sakan nga endorser? Endorser na? Saan pa'y mo ta napasama? Aguray ka? Ha? Malagip ko dahi ta klase ti sapatos, ah. Nakita da suot ko dahi ta klase ti sapatos. Tinted mo. Apay dahi ta sapatos? Iso ti endorse ko. Ha? Kayat mo asawan? May patalastas dahi ta sapatos? Kat sika ti endorser? Imbagak ngayon regalo ti kapatgan iti biyak ko. Ores ka. Karaman ka mat ama ipatalastas. Duwata nga ag-endorse. Ha? Karama na? Wen, ti maaramid nga script na, ket nairigalo iti maysang atleta. Insuot ti atleta ti sapatos, ket gapit ti leta, nangabak. Tanayaramidan pa igaya man iti istoryana, ah. Nagmayat tupay ti istoryana. Nalpas ka din ti imbagam nga i-video yu apatalastas, anak ko. Una nang, urayan tayo man na maipabuya iti TV. Dadaal mo't day ta nagbasit kandaan at TV tayo. Di kayag danag ta sukatakday ta iti dakkel. Kani padakkel ko ti balay tayo. Ha? Maaramid mo dagita? Gapu iti kinaatletan? Adda pa yung kinasaritak nga inhinyero, ang mga ramid iti balay tayo. Pabaliwam manen ti balay, anak ko. Balay to ti may sa kadag iti kabsat ko daytoy. Agpaaramid ak pa iti sa balay iti syudad, nanang. Adda ka di pagpaaramid mo ijay. Una nang, kan nakagata nga ko ni tilote. Nakitayo ka di patalastas a sapatos. Nakitam ka di mo. Kabaranggayan tayo pa iti nang ipatalastas. Uray siyak, nakitakmat.
Ken, amuyo ka di. Adda nakadamagak nga alaan da a player iti NBA ni Bernard. Ay, dakal ka di ti kwarta iti player iti NBA. Amaw. Ay, dakkel Bumaknang adi na oras ti marigrigat ani Monica. Ay, saan lang nga anak na tinagasat? Pati ti akin anak Ay, wun bumaknang gaputa at lita. Gasot man. Marigrigat da idi. Ang nagbaliw ti gasat da. Gapo iti kinaatleta ni Bernard. Awisen kayo man amin kakadwak at trabahador. Kan da kayo meten amo. Anya ko mati pangawisam kada kami, Monica. Pa-blessing ngamin ti balay ti anak ko ijay syudad, amo. Kaya't kayo amin nga awisen. At dabalay ti anak mo, ije syudad. Un amo, nakuna nang awisen kayo amin. Taagraragsak tayo, kalpasan ti pa-blessing. Ay na, kablaawan kayo nga agina, Monica. Uray bimak nang kayo, di yulat ta nalipatan ti kabaranggayo. Nagsayaat nga atleta ti anak mo. Ditan papagaya